Яхия бәян иткән һөйөнөсле хәбәр. Беренче бүлек. Иң элек һүз булган. Һүз Алла менән булган, һәм һүз Алла булган. Һүз иң элек үк Алла менән булган. Бар нәмә һүз аша яратылган, һәм яратылган бер нәмә лә унан башка барлыкка килмәгән. Ул тормыш сыганагы булып торган. Тормыш кешеләргә яктылык булган. Яктылык караңгылыкта балкыганлыктан караңгылык уны һүндерә алмаган. Алла тарафынан Яхия исемле кеше ибәрелгәйне. Ул бөтәһе лә уның шаһитлык кылуы аша иманга килһендәр дип, яктылык тураһында һөйләргә килде. Ул үзе яктылык түгел ине, әмма яктылык тураһында шаһитлык кылырга ибәрелде. Һәр кемде яктыртусы ысын яктылык дөньяга килде. Ул дөньяла бар ине, ләкин дөнья уның аша яратылуына карамастан уны таныманы. Ул үз халкына килде, әмма үзенекеләр уны кабул итмәне. Үзен кабул итеп үзенә инангандарга ул Алла балалары булырга хокук бирде. Улар кандан да, тәндең көсәүенән һәм кешенең теләгенән дә түгел, Алланан туды. Һүз кеше булды ла безнең арабызда яшәне. Без уның бөеклеген, атаның бердән-бер улында булган данлы бөеклеген күрдек. Ул мәрхәмәт һәм хакыйкать менән тулы ине. Яхия уның хакында шаһитлык кылып: Минән һуң килүсе минән өстөнрәк, сөнки ул миңа тиклем үк бар ине, дип кычкырып игълан итте. Уның мәрхәмәт байлыгынан без барыбыз да мәрхәмәт өстенә мәрхәмәт алдык. Канун Муса аркылы бирелгәйне, мәрхәмәт менән хакыйкать Гайса Мәсих аша килде. Алланы бер кем дә бер касанда күрмәгән. Уны безгә ата янындагы бердән-бер улы асып бирде. Яһуд хакимдәре Иерусалимдан руханиларны һәм левиттарны Яхияга уның кемлеген һорарга ибәргәс, ул шундай шаһитлык кылды. Мин Мәсих түгел, дип яшермәенсә асыктан-асык белдерде ул. Улар: Кем һуң һин? Ильясмы? дип һораны. Юк, Тине Яхия. Вәгъдә ителгән пәйгамбәрме? юк. Дип җавапланы ул янә. Улайһа, кем һуң һин? Дип һаман ныҡышты тегеләр. Безне бында ебәргән кешеләргә без һинең җавабыңды еткерергә тейешбез. Үзең тураһында ни әйтерһең? Мин Ишагыя пәйгамбәр әйткәнсә, Раббыга юл турайтыгыз дип сүлдә яңгыраган тавыш. Тине Яхия. Улар араһындагы фарисей вәкилдәре: Һин Мәсих тә, Ильяс та, вәгъдә ителгән пәйгамбәр дә булмагас, ни өсөн һыуга сумдыру йолаһын башкараһың? дип һоранылар. Яхия уларга: Мин һауга гына сумдырам, әмма арагызда һез белмәгән берәү бар. Минән һуң килгән кеше ул. Мин иһә уның аяк киеменең кайышын сисергә лә лайыклы түгелмен. дип җавап бирде. Был вакыйгалар Яхия һауга сумдыра торган урында, Иордан елгаһы аръягындагы Вифанияла булды. Икенче көндә Яхия үзенә табан килгән Гайсаны күреп: Бына дөньяның гынахын үз өстенә аласак, Алла бәрәсе. Тине. Минән һуң берәү килер. Ул минән өстөнрәк, сөнки ул миңа тиклем үк бар ине дип һөйләгәнем, ул үзе. Мин уның кем икәнлеген белмәйнем, ләкин уны Израиль халкы белһен дип һауга сумдырырга килдем. Яхия шаһитлык кылды. Мин уга күктән күгәрсен рәвешендә Алла рухының төшүен һәм уның өстендә калуын күрдем. Уның кем икәнлеген белмәйнем.
Әммә мине һауға сумдырырга ебәреүсе, кемдең иңенә рух төшә һәм уның өҫтөндә ҡала, изге рухҡа сумдырыусы шул булыр тигәйне. Мин быны күрҙем һәм шаһитлыҡ ҡылам. Ул Алла улы. Икенсе көндө Яхья ике шәкерте менән шул ук урында торганда, үтеп барган Гайсаны күреп, Ҡарағыҙ, ана, Алла бәрәсе. тине. Уның был һүҙҙәрен ишеткәс, шәкерттәрҙең икеһе лә Гайса артынан китте. Гайса боролоп ҡарағас, уларҙың эйәреп килеүен күрҙе. Һеҙгә нимә кәрәк? Тип һораны уларҙан. Рабби, Рабби, остаз тигән мәғәнәлә. һин ҡайҙа йәшәйһең? Тип һораны тегеләр. Әйҙәгеҙ минең менән, үҙегеҙ күрерһегеҙ. Тине Гайса уларға. Сәғәт 4 тирәһе ине. Шәкерттәр Гайса менән барып, уның ҡайҙа йәшәгәнен күрҙеләр һәм кискәсә уның янында булдылар. Яхьяның һүҙҙәрен ишетеп, Гайса артынан эйәргән икәүҙең береһе Симон Петрҙың ҡустыһы Андрей ине. Ул иң тәүҙә ағаһы Симонды эҙләп табып, уға Беҙ Мәсихте Мәсих май һөртөлгән зат тигәнде аңлата. таптыҡ. Тине. Ул Симонды Гайса янына алып килде. Гайса Симонға текләп ҡарап, Һин Яхья улы Симон, әммә Кифа. арамей телендәге был исем Петр, ягъни ҡая тигән мәғәнәне аңлата. Тип аталырһың. Тине. Икенсе көндө Гайса Галилеяға барырға булды. Ул Филипты осратып, Миңә эйәр. тине. Филипп та Андрей менән Петр кеүек үк Вифсаида ҡалаһынан ине. Ул Нафанаилде эҙләп табып, Беҙ Муса ҡанунда яҙып ҡалдырған һәм пәйғәмбәрҙәр әйткән затты таптыҡ. Ул Назаранан Йософ улы Гайса. тине. Нафанаил иһә быға ҡаршы, Назаранан ниндәй ҙә булһа, яҡшы нәмә сығыуы мөмкинме ни? тип яуапланы. Барайыҡ, үҙең күрерһең. Гайса үҙенә табан килгән Нафанаилде күреп, уның хаҡында, Бына ысын Израиль кешеһе. Ул алдаша белмәй. тине. Һин мине ҡайҙан беләһең? Мин һине үҙеңде Филипп саҡырғанға тиклем үк инжир ағасы төбөндә күргәйнем. Тип яуап бирҙе Гайса. Нафанаил уға, Остаз, һин Алла улы, һин Израиль батшаһы. тине. Мин һине инжир ағасы төбөндә күрҙем тигәнем өсөн ышанаһыңмы? Бынан ҙурыраҡ нәмәләрҙе лә күрерһең әле. Тип Гайса һүҙен дауам итте. Мин һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Күктәрҙең асылыуында, Алла фәрештәләренең Әҙәм улы янына төшөүен һәм уның яңынан күккә күтәрелеүен дә күрерһегеҙ.